KHAWBUNG KHUA hi Mizoram Khochaklam Champhai District Huam Chunga ani a East Tuipui Constituency Huam Chunga a Mizoram khopui aizola tanga a hnatzong hi Champhai lama kilometer zahni somruk panga ani a Serchip lama kilometer zahni le pahni ani Khomun rem tak le boruak nuam tak ani a sea level atanga te in fit sangkhat zanga somruk paria ta sanga a Sangkhat zakwa pathuma sailolal lalbi ka hovin he khuwa hian kaya lalbi ka hi mizo te zinga lalro pui berpol vu taya tupa ani apa hi kairuma sailo biatelal ani KHAWBUNG alatita deuh ti hi zofa te zinga alar khop mai KHAWBUNG mingput chan le atobul nia soi ani lalbi ka pa kairu ma hian tlang sang azuan hnuwa KHAWBUNG ram chunga taikuanga ankaya he khuwa an kaidon hian KHAWBUNG hun hluya hian mar nampeng an lo omsa a khothara in satur te hian heng lo omto sa te hi an hmu a khoyami nge an ni le tu khuwa nge an ni an hanzo chuan nambik po nei lo an ni thu le an khuwa le tuya tel tur an ni thu in an changa an zinga paphut khat deuh an hanzot vele a ani chuan mar ati tanula a thian ten an hanmel deuh ko ka KHAWBUNG ati le ta a thian te chuan o KHAWBUNG alati ta deuh an ti a an nui ta dar dara chuta tang chuan KHAWBUNG ti ani ta ani Sangni som pakhat chiarpuya khan in zali somli pali omin mihring sangni somkua pasari an chenga lekha thiam tamlam hi za zela somkua pasari point pasari pahni ani kho in lungrua le taimatak an ni a eile bara anin todel em bok an eizon na pui berchu kut na tho ani a thingtlang lo ne eizong an tam hle sarkar mun poimo tak om na ani awangin sarkar na thok engemaw zat an ombok Rural Development Block thut mun ani a anni malak na hnuaya KHAWBUNG le a che vela thingtlang khuwa ten ma an son na sa hle ani Sangkhat zakwa som pahnia zirna in din tran ani a kum sangkhat zakwa somruk paruk rambuaya wangin heng an school din to te he kharzui le ani rambuain zia omlam apan deuh hnu Sangkhat zakwa somruk pakua a zirna in din that le ani a tuna hian primary school atanga higher secondary school thleng a heng zirna in te hian mithiam tak le Mizoram chunga po sarkar mi poimo tak ni ta te alo cher chuak to ani KHAWBUNG hian sangkhat zakwa somli paruka YMA din ani a Mizo tlom ngai na von nun konga te ramle nam hum hal konga te le khotlang nun siam that konga te ma an la thle ani tun thlengin he YMA hi nung takin an la kalpui theya an fak om hle ramnga hum hal konga po an tho hlok hle a KHAWBUNG atanga tlak lam kilometer khat le achan vevela hian sasot hing atam hle a YMA te hian hum halin ramnga nuam tak an siam ani thingtlang lo ne eizong tamna khuwa in hetianga ramngo thatak maya an hum hal the hi an fak om hle a an enton tlak hle heng an ramngo hum hal te hian an khobo ruak po avong dain atinuam hle bok YMA baka hian pol sang khotlang ta na tangkai tak te an om nuala Mizo mei che in sui khom pol te Mizoram upapol te Games and Sports Association te hi alar zual deuh te anni heng baka po hian pol te naw deuh KHAWBUNG khotlang ta na tangkai tak an tam hle sangkhat zakwa somriat pahni khan KHAWBUNG khochuak aizola omten KHAWBUNG Welfare Committee andina chiat ni that ni chungchanga te KHAWBUNG mi aizol le hundanga om ko mo bol zonga kho sathin te zil haule dom kan ko nga te an tho lok le a
he khotlang tan pol tangkai tak an ni final ama po khobung khua hian en ton tlak hle a an kholai te a fain hu anuam em bok Mizoram kho chaklama om an ni awangin kan pi le pu te thlang an ron tlak zel na kalkongpui mo tak ani a an sun hu le hun hlui tam tak khobung che vela hian mu tur ala om ani khobung kan soi ruala soi mai thei mi lo a om Mizo te ta na namro hlu ni reng to tur Mizo HLAKUNGPUI MUAL min buat sai saka alom omin aro pui hle Mizo HLAKUNGPUI MUAL chu enge ani chia isoi masate ang Mizo te ro hlu thu le hla thiam tak tak te choi moina thlan ro pui tak ani Mizo te ta na thu le hla ril tak tak min chop chu asak tu te hi an hlu a namro hlu an ni rengang khobung khotlang in hetianga an ma ni choi moina hun buat sai na chang an hria hi an fak om hle a anin lung rual na lantir tu ane khobung khua hi kho in lung rual le rual pol thiam tak a hun lai mil ze la zoram hun dang ma son na le hoi her pol phave zel an ni hun danga om khobung kho chuak ten in to kho man chak thu an soi thina chumi bo zui chuan khobung OMA committee chuan January ni som pathum sangkha zakwa somriat pathum khan in to khom dan tur te arel trana chung ngai tu na tele malak na kal zela chuan Mars ni som pakwa sangkha zakwa somriat panga zana OMA committee chuan khobung kho chuak mun sang sanga om te in to khom chana tan khobung hla phua thiam pate ale dam hawate lung phun ni se anti anni hian hmala chho zelin khotlang mi pui huap HLAKUNGPUI committee te din ani a anni malak na hnuaya April nili sangkha zakwa somriat paruka pate aruang sam thangami phor ani a ninga sangkha zakwa somriat paruka dam hawaruang khobung thlan mualami phor vele in ursun takin he HLAKUNGPUI muala hian phum thatle anni April ni sari sangkha zakwa somriat paruka khotlang huapin ruai tenen hla phua thiam pate ale dam hawate hriat rengna lung hi phun ani ta ani HLAKUNGPUI MUAL bultran ani kum hian midang senglu tumna le ruang manna ala piang lova kum sangkhat zakwa somkwa parukha khobung branch OMA kum somngatlin kum ani a golden jubilee lom dan tur an ngai tu rualin he mun hi ti lena thu le hla thatak tak manga zo fa te lo chom to tu mualiam ta te senglu bel rotna alo pianga HLAKUNGPUI MUAL point kum som atlin na alo ni ve chi bok kum som tlin na lompa in hla phua thiam mi som le thuziak mi som senglu bel na hun le khobung branch OMA golden jubilee lom na chu April nili sangkhat zakwa somkwa paruka ropui takahman ani heta tang hian HLAKUNGPUI MUAL ti thin po Mizo zong huapin Mizo HLAKUNGPUI MUAL ti athak ani kum som dan zela mi senglu a ti len chho zel tumna po alo piang ta HLAKUNGPUI MUAL bultran atanga kumsom ni na kumsang ni paruk alo her chua chuan khobung branch OMA po kumsom ruk atlin kum alo ni ve chi a OMA diamond jubilee le Mizo HLAKUNGPUI MUAL kumsom ni na chu lom kop tura ruam man le ni in me ni som pariat sang ni paruka OMA jubilee lom ani a atuk me ni som pakwa sang ni paruka hla phua thiam mi panga le thuziak mi pahni te senglu na hun ro pui takahman ane he hun en kol le ti phui sui na hi atira tangin khobung branch OMA chuana keng chowa hun poimo alo her chua donin aboi pui tu tur khotlang huap organizing committee din ani train he mun tuai hnum ani reng thei nan le alo changklun zel na tur ngai tu turin branch OMA chuan HLAKUNGPUI committee adina Mizo HLAKUNGPUI MUAL senglu tur te ta na te khong criteria siam kum ani awangin sanghi parukhi Mizo HLAKUNGPUI MUAL tan hun poimo tak ani sanghi som pakhat khan HLAKUNGPUI MUAL silver jubilee ro pui takalom ani a
Jubilee lom rual hian la phua thiam mi pathum le thuziak mi pakhat senglu na hun ro pui taka man ani bok sang ni som paruk khan la phua thiam le thuziak mi pathum sengbel an ni nam ro hlu te zal na huna hian la phua thiam mi som hi pakhat le thuziak mi som panga an vain mi som thum paruk senglu an ni to HLAKUNGPUI MUAL chunga hian archive building thatak mai HLAKUNGPUI ro bom a oma he building hi BADP sum manga sakni in me ni som ni paruk sang ni som pakhat khan khati laya chief secretary puwan hela pachuaw chuan lungphu ma phuma sang ni som pani khan an lua tran la phua thiam le thuziak mi te kut hnu te le an thom hno then khat te da ni in uluk taka von that ani a chong hnoi lama hian HLAKUNGPUI museum a oma thil hlui sang sang hlu tak tak te da kho mani a hlu in tlo man hla tak ani kabula hian HLAKUNGPUI MUAL enkol tu pumoya adinga ani hi helai mun enkol tu berani interview toite kan han la le lok don ani pumoi te helai hi engtin gein han enkol deu beratin asum te hi sarkar lama tangin mu te om thin em ti kha phongai mi han silla ne hai kan enkol dani sarkar atang chuan in sum kan mu ran lawa hemi gate fee mi pakhata puitlinga som ni te kan la no panga chen som te kan la ti chuan in school no pang rongkal te uai me te le mi malte tinga tang khan in gate fee te kan lo khoma chung te chung kan enkol chowa tin asum benka deposit te kan ne kha metle mapung omte khating te kan mang tangkai thina chun school no pang har sa zual de te kan hriat te hi chu cheng som la kher lo khan enti nan school no pang kha som ni ta se somang te kan ru rul ta somang ten kan la thina ting chu kan enkol dan chu ni me helai han tlo tu te hawa tanga in sum mu chu helai chei bol nan hian han mang deuh ber nge enga tan tenge man deuh berakha helai tu la mana hian hei tu la tam ve electric hei kan archive for ate electric na sa ta man kan ngai wangin electric bill te pek ringa ngai tui bill pangpar te enkol na tur tui kan momo tam boka chung te chu kan ti atin a enkol tu lo man tur te poi chung atang te om thei chuan siam ani bokani helai mun enkol tur hian HLAKUNGPUI committee kha an om ta tro ome chon HLAKUNGPUI committee khan enkol tur khan ruat mai thin cheuti nange khalai tak kha khalai kha atram om ve enkol tu pakhatina enkol chungi kum khatra mania khami tram lo top khan chanchin bu oime chanchin bu te advertisement an chuata enkol du tan adil thei ti khan ron chuata committee in ta chuan adu khan in ni kanan deal ta ta chuan committee in interview te nei committee in ta chuan hemi enkol tu khalo thlang thin ani hela hian archive building HLAKUNGPUI ro bom sak ania thatak building thatak mai a oma chumi chunga chuan HLAKUNGPUI an senglu tak te chanchin inzia na te tin an ro thil an thom na hlui te thil chi hrang hrang da khom ania mu anuam khop mai heng te po hi chunga chuan Mizo te ta na ro hlu kan ti heng kan hla phua thiam te thu le hla thiam te mi chi hrang hrang da an thom na hlui te an thil hlui chi hrang hrang da ania heng te hi pumoi enkol hau tak vem heng han ti fai chung changa te le emo a thil han la khom chung chang chi ate enkol hi ulukangai khop me a muarang ti te hlamo wangin hemi darthalang bom chung tila malam po darthalang lai pui chung kan da ta electric bulb te kan da te kan a nan me ni lovin khatiang muar laka ve nan te kan tilum thina chu power kan hena san po hi ani pakhat bokani ani chu ti chuan song thil hlui ho HLAKUNGPUI ro bom kan mu handa lu ho asomo so engtia in a chung te nen in beremin ti son in deal mai thin nge satiang chi soeng tin nge da lu thei da na so ne kan te kan ho tu te hian in an chung te nen aten sui thina I da lu turin ne chon ron da ula kan lu da ang ti in an ho tu te pon an lam khom boka athen chon an mani ten an ron da he an thil lui an da du ang chi kha an chung ten ron da nom boka athen chu kan ho tu te community ten an la khom te po om boka ni ani chu ti chuan to tu hi an tam thine man om ve de ureng nge tlo tu hi
school no pang chot lai exam chot lai ti tiang khang khanin an thanem dewa apum pin tiang chon thal lai de te tamai fur chote le kholum zo lai te hi chonin an tem ve dewa ma sa kha tok chonin om ve nge tu voinia hun thatak min pe a kan lom hle maya chuan helain enkol dan chung changa ama mi pui han cha duang chi te po thilom theinin kan ria khang i soidu ang chi kha khongai min han soi sak le la nia helai kan enkol hi ti hianin achung hi zaw ve mema kanan phiat fain kanan ti fai rang thina tinga chuna rong kal te po hianin mian dim doi sak via wa theni chunin mara chutle malawin thada palta nom thina bolobom dustbin kan da han pai tamai lova asir vela han pai mai mai te tin meziel secret bung akal phena vela ya tual phei vela han pai tamai te hen lo om pal thina heng hi alo kal thin te chuanin min ti saklo min ti lo ram se kan du thina heng chu kan the to pakan lo en call 5 ve ani awang hian midang ron muatan po meziel bungte kan thi leina noi lang sa ta ka pa ya ti hi ti lo ram thela kan du chu chu bolobo me kan hung fer fura dustbin hi mun sang sang kan da tinga hen min pai sakram the thin silang chun kan lom ko pang te kan sai do ni lom hle mai hun thatak min pe poimo kho mai tu na soi kha kan hun poimo sang sang te kan enkol le kan chei bol dan in uluk kan ngai khop maya mizo te na bikin kan pi pu su nu sang sang te le kan lui kor kan enkol dan sim sima te bol hlo aboma pahila tin enkol fai konga hian a enkol tu te kan lo pui zel ani ti kha kan hriat thar le te po a thau me